HSDF asong penta MLA election kachepatedunji aphan candidate amen kapangdak Diphu LAC pen Rajen Timung, Rongkhang LAC pen Wilson Terang, Bokajan LAC pen Raju Rongpi atumsi chepatedunpo. Nonjong Karbi Anglong along akimi rat chari asong mahang kepathekpon Hill State Democratic Front asong pen tame non Assam Legislative Assembly election along Karbi Anglong longpho adim tame chepatedunji aphan chesiklo. Laso aputhak pini pherangke amei kangni ahut pen HSDF rat chari asong pen kachepatedunji aphan amen pangdakponlo. Laso along 108 Bokajan LAC Raju Rongpi, 110 Diphu LAC pen Rajen Timung lapen 111 Rongkhang LAC pen Wilson Terang atumsi chepatedunlo. Lapu Amri LAC lapen Howraghat LAC along non amat ticket kehang abang kedo-o ajok non nini aphisi pangdakponthupo pusi pini pherangke amei kangni ahut HSDF meiphu Rajen Timung pen pangdakpon. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. Pini nelitum HSDF Regional Political Party ahin pen jasemet non kevangji tarik 9 la election vote kejok nangpo. Laso along candidate nelitum kepangdakponji aphansi non nelitum kadokave nangtum aphan chophaponlo. West Karbi Anglong jasemet nelitum Hill State Democratic Front pen nelitum ticket kepipon lake Rongkhang constituency along pen nelitum HSDF pen kachedandunji lake nelitum amen Wilson Terang akehai alanglisi haladak pen chedandunpo. Haladak ke ilitum chinilo Karbi Anglong Autonomous Council along kangtang kring CEM pensi alangli chedanpo. Setame ilitum chini nangji je Karbi Anglong along kedamtang an apor ahut BJP atum ko-ansi keklem kedam kechok kechokche kadokave ke chinilo pusi haladak arat atum alangliphan akar-i kedo pen apotsi public a-demand kedo pen apotsi nelitum party hoi pen name alangliphan lang pen Wilson Terang aphansi nelitum ticket piponlo. Lapen Amri constituency tame non amat ticket kehang atum bang athom dokok. Amatsi nelitum dak Amri abang ke pending lang. Hoitu nelitum penap dik angbongsi nelitum Amri abang ke pangdakponpo. Bokajan along abang nelitum pangdakponlo pini. Bokajan along abang ke ilitum dak nelitum Central Committee along spokesperson lo, alangli men lake Mister Raju Rongpi akehai aphansi nelitum ticket piponlo. Lapen alangli kadokave rat atum akar-i lapen constituency throk pen chingki chingvai ponsi Bokajan along aphan abang ke nelitum Raju Rongpi aphansi nelitum ticket piponlo party pen. Lapen thu Diphu lapen Howraghat la longni adim along abang ke Howraghat non amat pending lang, athema haladak non banghini atum lapusonsi pupu ta nelitum chingki chethanbom lang. Banghini ta ticket kehang jordar. Lasi hoitu nanglitum pherangke atum aphan ako nelitum penap ba penap dik angbong nelitum nangchohang thu pen Amri lapen ilitum Howraghat aphan abang ke ako nelitum pangdak thudetpo. Ta pini abang ke lahelo Diphu dak kadokave Diphu along abang ke lake neli methang amatsi dak arjaponpo lapen kadokave party pen kadokave song pen itum chedon sar pensi neliphansi ingvaiponlo lapen dak Diphu pen ke neli methangsi arjaponpo. Lasi non amat nelitum longpho adim along pen longthom abang nelitum pangdakponlo. Lapen nelitum la kadokave tame nelitum la 23 arnisi nelitum nomination file po. Lahelo.